מיר האלטן אינמיטן פרק כ"ג. איז איז די נקודה, נאכאמאל, די נקודת הדברים איז, אלטער רבי, אלטער רבי ברענגט די מאמר הזוהר אז אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, און דאס וואס שטייט אין תיקוני זוהר איז דער רמ"ח פקודין אינון רמ"ח אברין דמלכא. און ער איז מסביר אז די גדר פון איברים, וואס מיינט אן איבר? אן איבר מיינט א זאך וואס איז בטל צום נפש. דאס הייסט אז די נפש וויל עפעס טון, איז טוט עס די איבר ממילא. איז די פשט איז כאילו דער נפש איז געווארן, דער נפש איז געווארן דער גאנצער מהות פון דעם איבר. ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא עפעס א איבר, ס'איז דא א נפש, און דערנאך איז די נפש דארף זאגן דעם איבר. ווען ס'איז דא אן עבד, דאס איז זייער וויכטיג, ווען ס'איז דא אן עבד מיט אן אדון, עס קען אמאל זיין אז דער אדון זאל זיין 100% בטל בתכלית הביטול, און וואס דער עבד זאל אים נאר נישט זאגן, וועט ער אים פאלגן. אבער פון דעסטוועגן דארף אים דער אדון זאגן. פארוואס דארף אים דער אדון זאגן? ווייל דער אדון איז דער אדון, דער עבד איז דער עבד. דער עבד פאלגט דעם אדון, אבער ער דארף אים זאגן. מה שאין כן אז ס'איז דא א גוף מיט א נפש, נישט אז די נפש זאגט דעם גוף וואס צו טון און די גוף טוט עס. דאס איז די נקודה וואס מען רעדט דא. עבד לא עושה מעצמו לאדון גם כן? יש דרגה כזאתי, אבל לא על זה מדובר. פארקערט, איז דארט די טייטש דער עבד טוט וואס ער וויל טון, ער וויל טון וואס דער אדון וויל. אבער נישט די טייטש ער טוט וואס דער אדון וויל. דא איז די טייטש, כ'מיין מ'דארף מ'דארף זיך אריינטראכטן אין דעם. אז ס'איז דא א גוף מיט א נפש. איז דער טייטש, נפש מיינט מען דער חיות הגוף. די טייטש איז, דער גוף האט זיך פארלארן פארן נפש. דער גוף איז געווארן פאראיינציגט מיטן נפש. יעצט, דער גוף איז דער נפש'ס א גוף. דאס איז זיין ענין. ער איז דער גוף פון דעם נפש. ממילא ווען דער נפש וויל עפעס טון, טוט עס דער גוף ממילא. ס'איז נישט דער נפש זאגט עפעס, דער נפש וויל און ס'איז דא א גוף און ער דארף זיך מיט אים צוזאמענרעדן. דער גוף איז אויף אזוי ווייט בטל צום נפש, אז דער גוף איז געווארן, כל עניינו איז נאר ער איז דעם נפש'ס א גוף. דאס איז ער. דאס, און דעריבער איז נשמעות בלי שיעור כלל, תיכף ומיד בלי שום ציווי, כרגע ממש. און על דרך זה, דאס איז דער מושג וואס איז דא, ס'איז דא אזא מושג פון כגוף לנשמה. דאס הייסט, ס'איז דא א מושג למשל, אז די נשמה, ס'איז דא עניינים פון נפש וואס ווערן נתלבש אין דעם גוף, דאס איז שוין אן אנדערע זאך, למשל, ס'איז דא א מח, און אין דער מח גייט אריין דער שכל פון נפש. און דארטן הערט זיך נישט אז דער גוף האט נישט קיין ענין אחוץ דעם שכל. פארקערט, ס'אפשר הערט זיך מער אז ס'איז דא א גוף, און דער גוף האט א נפש וואס באלעבט אים, וואס גיט אים עפעס. ס'איז דא א האנט, און דער האנט קען ווארפן. איז דא עפעס א ענין אין נפש וואס צוליב דעם קען די האנט ווארפן, און ס'איז דא א געוויסער ענין אין האנט וואס דער האנט איז א כלי פאר דעם כח פון נפש, און זיי גייען זיך צוזאמען. אבער ס'הערט זיך נישט אז דער אז דער גוף האט זיך פארלארן. פארקערט, דער גוף איז א איז א כלי כדי צו אויספירן עניינים וואס דער נפש האט, דער גוף איז א גוטער כלי מיט וועלכע דער נפש קען אויספירן זיינע עניינים. אבער ס'הערט זיך נישט דער פארלארנקייט פון גוף. אפשר זאג איך עס נישט ריכטיג. מה שאין כן ווען מען רעדט דאס וואס דער גוף פאלגט דעם נפש תיכף ומיד, דאס גיט ארויס דער ביטול הגוף להנפש, אז דער גוף האט זיך פארלארן איר פאר איר מציאות, כל מציאותה איז זי דאס וואס זי איז דעם נפש'ס א גוף. און דאס איז דער חידוש דא וואס מען זאגט אז ס'איז דא א אייבערשטער, ס'איז דא דער אייבערשטער, ס'איז נישט דא א אייבערשטער, ס'איז דא דער אייבערשטער. און דערנאך איז דא וואס דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, און ער האט באשאפן א וועלט וואס דער וועלט איז דאך איז דאך באשאפן געווארן באופן כזה אז זי הערט זיך אן איר מציאות, און דאס וואס הגם באמת מצד'ן אייבערשטן איז קיין זאך נישט דא חוץ דעם אייבערשטן, אבער דער אייבערשטער האט באשאפן א זאך וואס מצד איר מציאות הערט זי זיך אן אז ס'איז דא א מציאות וואס זי איז א מציאות. און ווען א איד טוט א מצוה, איז וואס ווערט אויפגעטון דא איז אז דער זאך וועלכע ער האט געטון, דער מצוה וואס ער האט זיך געטון, איז געווארן אויס מציאות און כל מציאותו איז נאר וואס איז דעם אייבערשטנ'ס א זאך. דאס איז דער אויפטו פון א מצוה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, מען דארף עס, מען דארף עס פארשטיין, אבער דאס איז די נקודת הדברים דא. די נקודת הדברים איז אז ווען א איד טוט א מצוה, איז א חוץ די מצוה פרטית וואס ער האט געטון, ער האט געלייגט תפילין, ער האט אנגעטון ציצית, און יעדער זאך איז איז א גוטע זאך און א געוואלד און א גרויסע זאך אין פארשידענע עניינים, אבער עס איז דא א נקודה פנימית פון א מצוה, אז אז א שטיק פון אים, דער די מצוה, איז געווארן בטל צום אייבערשטן כגוף לנשמה. דאס הייסט פונקט ווי א גוף לנשמה, דער גדר הביטול איז אז דער גוף האט זיך אינגאנצן פארלארן, און ס'הערט זיך אן אז ס'איז נאר דא א נפש און דער נפש האט א גוף. נישט ס'איז דא א גוף וואס האט א נפש. ס'איז דא א נפש וואס האט א גוף. ס'איז דא א נפש וואס האט א גוף. למשל, ווען ס'איז דא למשל דער מענטש, דער מענטש ווארפט מיטן האנט. אין דעם ווארפן פונעם האנט הערט זיך נישט אז ס'איז דא א נפש וואס האט א גוף. פארקערט, דארטן איז דא א גוף, און דער גוף האט א נפש וואס באלעבט, וואס וואס גיט אים חיות, וואס וואס גיט אים דער כח צו עס טון, און ער איז א כלי צו דעם ענין. עס איז דא א מח, און דער מח איז א כלי פאר שכל. עס פארלירט זיך נישט דער מח. ס'פארלירט זיך נישט דער מח, דער מח ווערט אויסגענוצט דורכן שכל. מה שאין כן דער ביטול פון דעם, ס'איז דא די כוחות הנפש, און ס'איז דא די רצון הנפש. דאס איז א וויכטיגע, וואס איך זע, איך האב שוין גערעדט דעם ענין שוין מער ווי איין מאל, אבער איך פיל נישט אז איך פארשטיי אליין דעם ענין אזוי קלאר, במילא זוך איך עס מסביר זיין נאכאמאל. ס'איז דא, ס'איז דא א נפש. דער נפש האט אין זיך געוויסע עניינים, תכונות, האט אין זיך געוויסע תכונות, געוויסע עניינים, און די עניינים ווערן נתלבש אינעם גוף. ווען די, ווען די עניינים פון נפש ווערן נתלבש אין גוף, פארלירט זיך נישט דער גוף. פארקערט, ס'הערט זיך דער גוף. ס'איז דא א, ס'איז דא א כח השכל, און דער כח השכל באנוצט זיך מיטן מח כדי צו נתגלה ווערן. ער באנוצט זיך, איז דער מח, איז דער מח איז, איז, דער מח איז א מח וואס דורך דער שכל פארשטייט זי. זי פארשטייט דורכן שכל. ס'הערט זיך דער מח. מה שאין כן וואס מ'וויל דא ארויסברענגען איז דער ביטול הגוף להרצון. מ'רעדט נישט וועגן כוחות הנפש, מ'רעדט וועגן די רצון הנפש. די רצון הנפש איז העכער פאר כוחות. די רצון הנפש איז נפש, ווי די נפש איז זיך מתפשט, די נפש אליין איז זיך מתפשט. און דא איז דער טייטש אז דער גוף פארלירט זיך, ס'הערט זיך נאר נפש. דאס איז אין די משל. און על דרך זה אין די נמשל, איז ווען א איד טוט א מצוה, איז דער אויפטו פון די מצוה איז אז דער חיות פון די מצוה, וואס פריער איז זי דאך געווען א חיות וואס איז פארבונדן מיט עולם הזה, און דער חיות פון די מצוה האט זיך פארלארן אין אלוקות, און דארטן הערט זיך נאר אייבערשטער, ס'ווערט כגוף לנשמה, דאס איז דער טייטש, ס'ווערט אברין דמלכא, רמ"ח פקודין איז אינון רמ"ח אברין דמלכא, און דארטן איז דאס איז אחדות הוויה, דאס איז דאך די אחדות הוויה וואס ווערט אויפגעטון דורך א מצוה, אז דארטן ווערט נתגלה אז ס'איז נאר דא א אייבערשטער, אז ס'איז נאר דא א אייבערשטער. נאר כלפי די פעולה. וואס? ס'איז נתגלה נאר כלפי די פעולה, נישט כלפי די. נאר אין דעם, אין דעם ענין, אין דעם ענין, אין דעם ענין, איז דאס איז דער טייטש אז אלע מצוות זענען א פרט אין אנכי הוויה אלקיך. ווייל אנכי הוויה אלקיך מיינט אז ס'איז נאר דא א אייבערשטער. און ווען א איד טוט א מצוה, איז אין דער מצוה, אין דער מעשה המצוה איז נאר דא א אייבערשטער. ווייל ווייל דער מעשה המצוה ווערט בטל צו דעם אייבערשטן, אזוי ווי א גוף ווערט בטל צום רצון, צום נפש. דער מעשה המצוה איז בטל צו רצון העליון, אזוי ווי דער גוף איז בטל צום נפש. איך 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 מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם כמה וכמה פעמים, דאכט זיך מיר, דאכט זיך מיר מ'קען נישט רעדן וועגן דעם צופיל, ס'איז נישט שייך אז מ'האט צופיל גערעדט וועגן דעם. נאר זאגט ער אז ס'דא די מעשה המצוות ווערט בטל כגוף לנשמה, דערנאך זאגט ער אז דער כח המעשה פון דעם נפש. וואס טוט די מצוה ווערט אויכעט בטל צו דעם רצון העליון כגוף לנשמה, דערנאך זאגט ער אז דער גוף וואס מיט וועלכע מען טוט די מצוה ווערט א מרכבה צו רצון העליון. ס'איז נישט בבחינת גוף לנשמה, גוף לנשמה איז דער טייטש אז דער גוף אליין איז געווארן בטל צו די נשמה, ס'הערט זיך די נשמה, עד כדי כך אז מען דארף איר גארנישט הייסן, מה שאין כן א מרכבה, א מרכבה דארף מען נישט הייסן, א מרכבה דארף מען עפעס טון, און ס'איז נישט דער טייטש אז דער רוכב וועט עפעס וועלן איז די מרכבה טון, מען דארף עפעס טון אז די מרכבה זאל טון, כדי א מרכבה זאל טון דארף מען דאך טון עפעס, מען דארף ציען, דער ציען די לייצעס, איך ווייס נישט פון וואס, כדי צו אז די מרכבה זאל פירן. איז דאס שוין נישט דער סארט ביטול אין דעם גוף, ס'איז א ביטול אבער נישט אזא סארט ביטול. דערנאך זאגט ער אז דאס איז דער טייטש האבות הן הן המרכבה, אז דער אויפטו פון די אבות איז געווען, דא רעדט ער וועגן די גוף פון די אבות, אז די גוף פון די אבות איז כל איבריהם כולם היו קדושים ומובדלים מעניני עולם הזה, ולא נעשו מרכבה רק לרצון העליון לבדו כל ימיהם. מה, אז כל הזמן הם עשו מצוות? מה שהם עשו היה בשביל הקדוש ברוך הוא, הם לא עשו, לא היה להם איזה פרשה שלהם, משהו בצד. אלץ וואס זיי האבן געטון איז נאר, הא? לא, אבל אז לא רק לא היה להם עפעס. דריי סארט קוגלעך. הא? האבן זיי געהאט דריי סארט קוגלעך, אבער ס'איז אלץ געווען נאר לשם שמים, וואס? קען האבן צען קוגלעך. אני יודע, אבל. ס'איז געווען רצון העליון. באמת שטייט אז די מרכבה פון די אבות, אין מרכבה אויכעט איז נישט אלע מדריגות פון מרכבה די זעלבע זאך. מרכבה פון די אבות אויכעט, מ'האט זיי נישט געדארפט הייסן. מ'האט זיי נישט געדארפט הייסן. ביי זיי האט מער געווען אז דאס וואס דער אייבערשטער וויל גייען זיי טון. איי לכאורה אויב אזוי איז דאס שוין א ענין פון. איברים, נישט קיין מרכבה, דארף מען מסביר זיין, דארף מען זוכן עפעס צו מסביר זיין, ס'איז א חילוק אז דאס הייסט כאילו ס'איז דא דריי מדריגות, ס'איז דא אסאך מער ווי דריי מדריגות, ס'איז דא וואס מען רופט דא מרכבה, און ס'איז דא וואס מען רופט דא דער כגוף לנשמה, דערנאך איז דא די מרכבה פון די אבות, וואס איז די מרכבה פון די אבות חוץ דעם פון כל איבריהם היו כולם קדושים ומובדלים מעולם הזה ולא נעשו מרכבה לבדו כל ימיהם, איז ממילא דאס איז די מעלה פון די אבות אז עס איז געווען כל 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 דאס און כל ימיהם. זה כגוף לנשמה? אבער עס דארטן איז שטייט מרכבה, אבער נישט די מרכבה ווי אונזער מרכבה. וועלכע מאמר? נו. און געלערנט די מאמר? דא? איך געדענק נישט. על כל פנים ס'איז דא א מציאות, ס'איז דא א מציאות, איך זאג נאר בקיצור אפשר, בדרך אפשר, נישט זיכער אז דאס איז די פשט, אבער פשט איז אזוי, ס'איז דא למשל ווען א מענטש טוט א מעשה, איך וויל טאנצן, איך וויל טאנצן, איך טאנץ, איז וואס די פשט? פשט איז ס'איז דא א איך, און ס'איז דא א פוס, און איך וויל טאנצן, און דער פוס טאנצט. זה לא נכון. ס'איז נישט דא קיין איך מיט א פוס. ס'איז דא, איך האב א פוס. און מיין פוס טאנצט. דאס איז איך טאנץ. ס'איז נישט דער פוס טאנצט. איך טאנץ. איך טאנץ מיטן פוס. דאס איז דער, דער פוס איז געווארן אזוי ווייט מאוחד מיט מיר, אז ווען דער פוס טאנצט, טאנץ איך. ממילא דארף מען מיט מיר נישט רעדן. ס'איז איך האב געטאנצט. מה שאין כן, א מרכבה, ס'איז דא א מרכבה. אבער ס'איז דא א מרכבה וואס מ'דארף אים זאגן וואס צו טון. אבער ס'דא א מרכבה וואס איז אזוי ווייט בטל אז דארטן הערט זיך וואס מ'דארף טון. אבער ווער האט געטון? ווער האט עס געטון? געטון האט עס די מרכבה, נישט די נפש. דאס הייסט, ס'איז דא א ביטול פון נפש מיטן גוף, וואס דער גוף, די טייטש ס'איז נאר דא נפש. ארייט, זהו, זהו, זהו. דא האלט מיר, מיר האבן אפשר געלערנט שוין ווייטער, מיר גייען ווייטער. If you go too high, it's like the אייבערשטער איז doing the מצוות. קארעקט. המחשבה וההרהור בדברי תורה שבמח, די מחשבה, דאס איז געווען מצוות, מצוות איז איז א א א א איברים דמלכא, המחשבה וההרהור בדברי תורה שבמח, ווען א מענטש טראכט מחשבה והרהור בדברי תורה שבמח, וכח הדיבור בדברי תורה שבפה, ווען א מענטש טראכט אין דברי תורה, אדער ווען א מענטש רעדט אין דברי תורה, ביידע זאכן, המחשבה וההרהור בדברי תורה שבמח, און אויכעט וכח הדיבור בדברי תורה שבפה. וואס איז כח הדיבור? למה לא הדיבור? שהם לבושים הפנימיים של נפש אלוקית, דא רעדט זיך שוין וועגן לבוש הפנימי פון נפש אלוקית, פריער האט ער גערעדט וועגן די כח המעשה, פריער האט ער גערעדט וועגן די כח המעשה, דא רעדט ער וועגן דער דיבור, דער הרהור בדברי תורה, און די כח הדיבור בדברי תורה שבפה, וכל שכן נפש אלוקית עצמה המלובשת בהם. איז כולם מיוחדים ביחוד גמור ברצון העליון, זיי ווערן מיוחד ביחוד גמור ברצון העליון, ולא מרכבה לבד, און נישט נאר א מרכבה, איז באלד צוריק גיין צו די ווערטער ולא מרכבה לבד, אבער דערווייל לאמיר נאר ליינען די ווערטער, ווען די מחשבה און דיבור הרהור בדברי תורה שבמח. און די כח הדיבור אין דברי תורה שבפה, וואס דא רעדט זיך וועגן מחשבה און דיבור וואס דאס איז שוין די לבושים הפנימיים פון נפש אלוקית, איז זיי ווערן מיוחד ביחוד גמור ברצון העליון, וכל שכן נפש אלוקית עצמה, וכל שכן נפש אלוקית עצמה המלובשת בהם, איז כולם מיוחדים ממש ביחוד גמור ברצון העליון. ולא מרכבה לבד. פארוואס? דא איז ער מסביר די אויפטו פון תורה לגבי מצוות. דא גייט ער מסביר זיין דער אויפטו פון תורה לגבי מצוות. כי רצון העליון הוא הוא הדבר הלכה עצמה שמדבר שמהרהר ומדבר בו. דאס הייסט דאס דער דבר הלכה וועגן וועלכע ער רעדט אדער וועגן וועלכע ער טראכט. דער דבר דער דבר הלכה, דאס איז דער רצון העליון. כי רצון העליון הוא הוא דבר הלכה עצמה שמהרהר ומדבר בה, שכל ההלכות הן פרטי המשכות פנימיות רצון העליון עצמו. אלע הלכות דאס איז א פרט אין דער רצון העליון, שכך עלה ברצונו יתברך, שדבר זה מותר או כשר או פטור, או זכאי או להיפך. דאס איז איז ממילא דער דבר הלכה וואס ער לערנט, דאס איז א פרט אין רצון העליון, דאס איז א פרט אין רצון העליון, וכן, ס'איז דא די דבר הלכה וואס ער לערנט, דאס איז מ'רעדט וועגן א זאך וואס דער אייבערשטער וויל, דאס איז דער דבר הלכה, וכן, ס'איז דא כל צירופי אותיות תנך, די אותיות פון תנך איז אויכעט הן המשכת רצונו וחכמתו. די אותיות פון תנך איז אויכעט די המשכה פון די רצון העליון, און וואס המיוחדות, וואס די רצון און די חכמה פון דער אייבערשטער דאך מיוחדות באין סוף ברוך הוא בתכלית היחוד, שהוא היודע והוא המדע כו'. איז דא רעדט מען וועגן חכמתו ורצונו יתברך וואס דאס איז מיוחדות מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד. ממילא דא דא זאגט מען דא זאגט מען זיי זענען זיי זענען מיוחד מיטן אייבערשטן אליין, זיי זענען מיוחד מיטן אייבערשטן אליין, דאס הייסט לכאורה דא רעדט מען א אויפטו פון תורה לגבי מצוות, און דאס איז די חילוק וואס ביי מצוות האט ער געזאגט אז רמח פיקודין און רמח אברים דמלכא, מה שאין כן ביי תורה זאגט מען אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. הגם דער פשטות פון אורייתא וקודשא בריך הוא רעדט וועגן די תורה, נישט וועגן דער וואס לערנט די תורה. דא רעדט ער דאך וועגן דער וואס לערנט די תורה, די כח המחשבה, די דיבור, די הרהור בדברי תורה, רעדט ער וועגן דער מענטש וואס לערנט די דברי תורה. אבער על כל פנים דאס זאגט ער. ווען א מענטש טוט א מצוה, לאמיר נאר איבערזאגן אזוי, ווען א מענטש טוט א מצוה, איז די פשט אזוי, ס'איז דא א רצון העליון אז מ'זאל טון א מצוה. איז באמת אין דעם רצון אליין ליגט שוין אז ס'רעדט זיך וועגן אימיצן. דער אייבערשטער וויל א מענטש זאל טון א מצוה, דאס איז דאך. לכאורה ליגט שוין אין דעם רצון אז דער אייבערשטער וויל אז מען זאל טון א מצוה, און לפועל האט מען געטון די מצוה, און ממילא דער מצוה וואס מען האט געטון איז בטל צו דעם רצון העליון כגוף לנשמה. דאס ווערט א לבוש הפנימי לפנימיות רצון העליון, ס'איז דא דער רצון העליון און ס'איז דא דער מעשה המצוה, און דער מעשה המצוה איז בטל צום רצון העליון. מ'קען נישט זאגן אז דער מעשה המצוה דאס איז רצון העליון. דאס איז רצון העליון? דער מעשה המצוה איז דאך דיין מעשה, דו האסט דאך געטאן די מעשה. נאר ס'איז דא דער רצון העליון אז דו זאלסט עס טון, און לפועל דער מענטש דער איד האט עס געטון, און ווען דער איד טוט עס, איז דער מעשה ווערט בטל צו דעם רצון פונעם אייבערשטן, און ס'ווערט בטל באופן פון כגוף לנשמה, אז ס'ווערט אינגאנצן בטל, ס'ווערט אינגאנצן בטל, און על דרך זה דער כח המעשה פון דעם נפש אלוקית ווערט אויכעט אינגאנצן בטל צום רצון העליון, דער מעשה המצוה ווערט בטל לרצון העליון, און דער כח המעשה פון נפש אלוקית וואס איז מלובש אין עשיית המצוה איז אויכעט בטל לרצון העליון כגוף לנשמה. דאס איז איין זאך. דערנאך איז פאראנען, ס'איז דא די רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא. די רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא, וואס דאס איז דער אייבערשטער'ס רצון, דער אייבערשטער'ס חכמה. און איצטער אז א איד לערנט תורה, א איד לערנט תורה, איז דער טייטש איז, איז דער רצון פון דעם אייבערשטן, וואס דאס דעם אייבערשטנ'ס א רצון, געפינט זיך ביי דיר אין קאפ. געפינט זיך ביי דיר אין קאפ, און ממילא ווערט דער איד וואס ביי אים געפינט זיך רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא ביי אים אין קאפ, ווערט ער מאוחד מיטן אייבערשטן, נישט נאר ער איז בטל צו רצון עליון, וויבאלד ביי אים איז מאיר רצון עליון, און דער אייבערשטער איז דאך הוא וחכמתו אחד, דער אייבערשטער איז איינער. איז דער אייבערשטער, וואס די חכמה פונעם אייבערשטן איז דאך מיטן אייבערשטן איין זאך, געפינט זיך ביי אים אין קאפ, ממילא ווערט ער מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד, ווערט מער מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד ווי דורך א מצוה, אין א מצוה די פשט איז ער ווערט בטל צום רצון העליון, ס'איז דא די רצון העליון און ס'איז דא די מעשה המצוה, די מעשה המצוה און דעם רצון איז בטל צו דעם רצון. אבער די מעשה המצוה איז נישט דער רצון. מה שאין כן ביי תורה, ביי תורה דארטן איז דעם אייבערשטנ'ס חכמה און דעם אייבערשטנ'ס רצון געפינט זיך ביי דיר אין קאפ, געפינט זיך ביי דיר אין קאפ, געפינט זיך אין דיר. ממילא קומט אויס אז דער שכל וואס האט אין זיך דער רצון און די חכמה פון דעם אייבערשטן, און על דרך זה דער פה וואס זאגט ארויס דער רצון און דער חכמה פון דעם אייבערשטן, איז דאך דער רצון און די חכמה פון דעם אייבערשטן איז דאך מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד, דאס איז דאך מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד, און דער חכמה און רצון פון דעם אייבערשטן וואס איז מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד געפינט זיך ביי דיר אין קאפ, אדער ביי דיר אין מויל, וואס דער קאפ און דער מויל דאס איז די לבושים הפנימיים פון נפש אלוקית, כ'ווייס נישט וואס דאס איז נוגע, אבער דאס שטייט דא, דאס איז די לבושים הפנימיים פון נפש אלוקית. איז דעריבער דער איחוד פון דעם אידן מיטן אייבערשטן דורך תורה איז גרעסער און טיפער ווי דער איחוד וואס ווערט דורך מצוות. דאס לכאורה שטייט דא. דאס לכאורה שטייט דא. הגם אפשר שטייט עס נישט אזוי זייער קלאר, זייער קלאר, אבער לכאורה דאס זאגט. שטייט מיט פרק ה' תניא. והיו לאחדים מיוחדים פון תורה. מסתם. מסתם. פרק ד' דארטן אין מעשה המצוות איז לבוש. יא. פשטות. לאמיר לערנען נאך. אבער בדרך כלל מען זאגט אז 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 דורך מצוות מען כאפט די עצמות. און דאס נאר חכמתו יתברך. דא רצון דא חכמה מיינסטו? אה? דא איז רצון דא חכמה מיינסטו? דארט מען זאגט די עצמות בדרך כלל דורך מעשה מצוות די ביטול מען כאפט די עצמות. איך ווייס נישט. לאמיר לערנען וואס מיר לערנען דא, וואס מיר לערנען דארטן, מוז זיך זארגן דארטן. עס פרעגן פון דארטן אויף דא, נישט פון דא אויף דארטן. מישהו אחר. ליין נאכאמאל, ליין נאכאמאל, איך מיין מיר שוין געליינט שוין דעם נאכאמאל, מיר לערנען דאך, מיר מיר גייען דאך, מיר איילן זיך דאך נישט. אה? אזוי איז אונזער סדר, מיר איילן זיך נישט. אה? זה הסיור הזה. אקעי, פון וואנעט? אה, נאכאמאל פון די צוויי פינטעלעך, פון וואס מיר מיינען אנגעפאנגען. אך המחשבה וההרהור בדברי תורה שבמח, ווען א מענטש טראכט אין דברי תורה במח, אדער וכח הדיבור בדברי תורה, דאס וואס א איד רעדט ארויס תורה שבפה אין מויל, שהם, וואס די מחשבה און די דיבור זענען זיך דאך לבושים הפנימיים של נפש אלוקית, דארטן איז שוין די לבושים הפנימיים פון נפש אלוקית, דאס דאס לבושים הפנימיים. לבושים הפנימיים ס'מער נפש, ס'הערט זיך מער נפש, אין לבושים החיצונים הערט זיך מער מעשה, דאס הייסט מחשבה, די נפש איז דא, די מעשה איז דאך מ'גייט ארויס פון זיך, א מעשה איז דאך די טייטש מ'גייט אוועק פון זיך, מ'טוט עפעס, מחשבה איז דאך נישט טייטש מ'גייט אוועק פון זיך, מ'איז זיך מגלה, מ'איז זיך מגלה אין מחשבה, אפילו דיבור, דיבור איז אזא ממוצע צווישן מחשבה און דיבור, דיבור איז דער נפשי יצא בדברו, אין דער דיבור זאגט ער זיך ארויס. ס'איז נישט אזוי נפרד אזוי ווי אזוי ווי אין מעשה. על כל פנים. וואס? פריער האט ער גערעדט א לבוש החיצון המקיים ועושה המצוות שהוא כח בחינת המעשה שלו. פה והלשון המוח כן, ווען ער רעדט וועגן די, ווייל די גוף, די גוף, די גוף איז א מרכבה ביי ביידע זאכן. דער ענין המרכבה פון דעם גוף איז די זעלבע, איז ביי ביידע זאכן א מרכבה, די גוף איז א מרכבה. דא רעדט ער וועגן דער נפש זיין מאוחד, אין דעם איז דער אונטערשייד. דער אונטערשייד איז אין דעם נפש, נישט אין דעם גוף. אך מחשבה והרהור בדברי תורה שבמח. וכח הדיבור בדברי תורה שבפה, שהם לבושים הפנימיים של נפש אלוקית, וכל שכן נפש אלוקית עצמה, המלובשת בהם וואס איז אנגעטון אין דעם מחשבה און אין דעם דיבור, זה איז כולם מיוחדים ממש ביחוד גמור ברצון העליון. זיי זענען נישט נאר מאוחד אין אן אופן פון גוף לנשמה, זיי זענען נישט נאר מאוחד אין א אופן פון גוף לנשמה, זיי זענען מאוחד ממש ביחוד גמור ברצון העליון. דער אלטער רבי זאגט ולא מרכבה בלבד, לכאורה לכאורה פריער האט מען דאך אויך גערעדט כגוף לנשמה איז מער ווי מרכבה. דארף איבערהיפן דאס, לאמיר עס איבערהיפן. ועל כל פנים לכאורה דער פשוט'ער פשט, דכולם מיוחדש מיוחדים ביחוד גמור ברצון העליון, ולא קען מען, וואלט מען געקענט לכאורה זאגן ולא כגוף לנשמה בלבד. פארוואס? ווארום כי רצון העליון הוא הוא הדבר הלכה עצמה שמדבר ומהרהר בה. דער דער רצון העליון, דער דבר הלכה, דאס איז דאך דער רצון העליון וועגן וועלכע ער רעדט און וועלכע ער טראכט. שכל ההלכות דאך הם פרטי המשכות פנימיות רצון העליון עצמו, דאס איז הלכה איז דאך א פרט אין די המשכה פון רצון העליון, שכך עלה ברצונו יתברך שדבר זה מותר, או כשר, או פטור, או זכאי או להיפך. ממילא איז דאס וואס ער לערנט, און דאס וואס ער טראכט, און דאס וואס ער זאגט, דאס איז די דבר הלכה אליין. וכן כל צירופי אותיות תנ"ך אין המשכת רצונו וחכמתו, וואס המיוחדות, וואס המיוחדות, דאס דאס גייט אויף ביידע זאכן, סיי ווען ער לערנט הלכות און סיי ווען ער רעדט אותיות תנ"ך, איז דאס דאך המשכת רצונו וחכמתו המיוחדות באין סוף ברוך הוא בתכלית היחוד. זיי זענען דאך מיוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד, שהוא היודע והוא המדע וכו'. און דעריבער וזהו שאומרים שכתוב דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד ולא איברין דמלכא לחוד כבחודין. איז קלאר די אלטע רבי איז מסביר דער מעלה פון תורה לגבי מצוות. אז ביי מצוות איז רמ"ח איברים, רמ"ח רמ"ח פקודין, רמ"ח איברין דמלכא. מה שאין כן ביי תורה איז אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. ווייל דאס איז. כי רצון העליון, דאס איז וואס איז די דבר הלכה עצמה, די דבר הלכה עצמה, דאס איז די רצון העליון, דאס איז די רצון העליון, ולא, ס'איז נישט, ולא מרכבה לבד. איז אין לב מרכבה לבד דאכט זיך מיר איז דא פון רבי'ן איז דא אזוי, דאכט זיך מיר רבי יואל פלעגט טייטשן ולא מרכבה לבד, ער מיינט נישט מרכבה, ער מיינט אויכעט ולא גוף ולא נשמה, אבער לגבי דער מדריגה איז דאס כאילו ווי א מרכבה, דאס הייסט דאס איז נישט קיין איין זאך וואס איז בטל צו א צווייטע זאך, דאס איז די זאך אליין. איז ווען ער זאגט דא מרכבה לבד מיינט ער נישט מרכבה לבד, ער מיינט ולא מרכבה לבד און על דרך זה ולא כגוף ולא נשמה, אזוי נראה ברור אז רבי יואל פלעגט טייטשן. אבער דאכט זיך מיר אין די רבי אין די הגהות איז דארטן דא וואס די רבי זאגט, אויך נישט אזא גרינג, אז ולא מרכבה לבד מיינט ווייל דאך אין דער מחשבה און דיבור איז אויכעט דא מרכבה, ווי געזאגט פריער, ס'איז דאך דא דער, ס'איז דא דער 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 דיבור די פה, און ס'איז דא דער מח הגשמי, און דארטן איז דא אויכעט מרכבה, נאר נאר זאגט ער אזוי, מחשבה והרהור דברי תורה ווערט מיוחד ממש ביותר, ולא מרכבה לבד אזוי ווי דער גוף פון דער מח און דער גוף פון דעם פה. אויך נישט אזא גרינגער טייטש, ווייל וויבאלד מ'איז דאך אויסן דא צו מסביר זיין די חילוק צווישן תורה און מצוות, איז לכאורה דארטן איז אויכעט געווען ולא מרכבה לבד, און דא וויל מען דאך ארויסברענגען די מעלה פון תורה לגבי מצוות, וואס זאגט מען ולא מרכבה לבד? לכאורה די ולא מרכבה לבד איז איז אינו מענין וואס מ'וויל דא ארויסברענגען. נאכאלץ, דאכט זיך מיר אזוי זאגט דער רבי פשט. אין די הערות. כ'קען נישט פארשטיין דעם רבינ'ס פשט. דעם רבינ'ס פשט. סאו לפועל, סיי ביי מצוות און סיי ביי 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 תורה איז דא צוויי עניינים. ס'איז דא די יחוד וואס ווערט דורך די מצוה, דורך די תורה. דערנאך איז דא דער גוף אין וועלכע מ'נוצט די תורה, וואו מ'לערנט די תורה, אדער די גוף וואס וואס מ'טוט די מצוה. און ביי ביידע איז ביי א מצוה למשל זאגט מען די מעשה המצוה, די חיות פון די מצוה, דאס איז כגוף לנשמה, אבער דער יד המחלקת צדקה דאס איז א מרכבה, און על דרך זה ביי תורה איז אויכעט דא די צוויי עניינים, ס'איז דא די תורה וואס מען לערנט וואס דארטן איז אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, דאס איז די תורה וואס מען לערנט, דערנאך איז פאראנען די קאפ, דער קאפ וואס מיט וועלכן מען האט געלערנט, און דער קאפ מיט וועלכן מען האט געלערנט, אדער די מויל מיט וועלכן מען האט גערעדט, ס'איז דא די רעדן און ס'איז דא די מויל מיט וועלכן מען האט גערעדט. די מויל מיט וועלכן מען האט גערעדט, אדער דער קאפ מיט וועלכן מען האט געלערנט איז אויכעט כגוף לנשמה. איז אויכעט כגוף לנשמה. ער איז כמרכבה מיין איך. ממילא דאס זאגט ער ווען ער זאגט דא דער מעלה פון מחשבה דיבור ותורה, דערווייל זאגט ער ולא מרכבה לבד. דערפאר זאגט ער כח הדיבור. איך האב נישט פארשטאנען וואס איר האט געזאגט. איך דינג זיך נישט ווייל איך קען זיך נישט, איך וואלט געוואלט דינגען זיך אבער איך קען נישט, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. ס'איז דא די מויל וואס רעדט, איז דער כח הדיבור. איז איז די מויל איז נאר א מרכבה, אבער די כח הדיבור איז מער מאוחד. אקעי, ער האט געפרעגט, מחשבה האט מען געזאגט כח המחשבה, מחשבה והרהור דברי תורה, וכח הדיבור דברי תורה שבפה, פריער האט מען גערעדט מחשבה און דא רעדט מען כח הדיבור. אקעי, על כל פנים. איך מיין, פריער איז געווען המוח המהרהר בדברי תורה, יעצט איז מחשבה. ס'איז אלץ ריכטיגע שאלות און דיוקים אין פשט, אבער מיר דוכט זיך אז ס'איז דא מדריגות ווי אזוי מ'דארף לערנען. דאכט זיך מיר מ'דארף לערנען יעצט דארף מען לערנען פשט. פשט. כ'מיין איך ווייס נישט אין בתר חסידות מ'האט ביידע מעלות. אין בתר חסידות. טריי אראונד סינג וואט יו טאלקינג אבאוט. א מענטש טראכט חסידות פאר דאווענען. האט די מעלה פון מצוה און די מעלה פון לערנען תורה. אקעי. יא אדער נישט? סתם. אזוי פריער זאגט פריער דברי תורה ויראת שמים. איך האב איך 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 האב א אייגענע פראבלעם דא אין פשט, וואס דאכט זיך מיר מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם באיזה שהיא שלב, אולי אפשר פרק ה' או פרק ד', מ'דארף עס מ'דארף מ'דארף עס, ס'איז א טעות וואס איך מאך אלעמאל, דאס איז אן אנדערע, ס'איז דא, דער אייבערשטער וויל עפעס, דער אייבערשטער וויל עפעס, און ס'איז דא דעם אייבערשטנ'ס חכמה, חכמה. דער אייבערשטער וויל עפעס, און ס'איז דא דעם אייבערשטער'ס חכמה און דער אייבערשטער'ס רצון. דערנאך איז דא וואס איך טראכט וועגן דעם אייבערשטנ'ס חכמה און דעם אייבערשטנ'ס רצון. איך טראכט וועגן דעם אייבערשטנ'ס חכמה און דעם אייבערשטנ'ס רצון. איז וואס זיי? דער אייבערשטער וויל איך זאל לייגן תפילין. מען זאל לייגן תפילין. איז דא דער אייבערשטער'ס וועלן מען זאל לייגן תפילין. נאך איז דא וואס יענער האט געלייגט תפילין. יענער האט געלייגט תפילין. יענער האט געלייגט תפילין, דער אייבערשטער האט געוואלט אז יענער זאל לייגן תפילין, און דעם יענעמ'ס לייגן תפילין איז געווארן בטל צו דעם רצון העליון אז מען זאל לייגן תפילין. נאך איז פאראן. החלק הזה לא מובן. זה מובן. למה לא מובן? איך זה נהיה בטל? מה הקשר? הוא רצה. און ער האט געטון. און דער. מה, אני עשיתי מהרצון שלי. כן, אבער דער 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 מעשה וואס דו האסט געטון איז געווארן א לבוש הפנימי צו די פנימיות רצון העליון, ממילא איז געווארן בטל צו רצון העליון, על דרך ווי גוף לנשמה. דאס דאס לאמיר זיך נישט אריין לאזן. דאס דאס האט מען געלערנט. איצטער, דער אייבערשטער האט תורה, דער אייבערשטער האט געש, ס'איז דא דער רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא, דעם אייבערשטנ'ס רצון און חכמה. דערנאך איז דא ווי דער אייבערשטער'ס רצון און חכמה געפינט זיך ביי מיר אין קאפ. דער אייבערשטער'ס רצון און חכמה געפינט זיך ביי מיר אין קאפ. איז איז נישט דעם אייבערשטנ'ס רצון און חכמה געפינט זיך ביי מיר אין קאפ, איז נישט די טייטש מיין פארשטאנד פון דעם אייבערשטנ'ס חכמה און רצון, נאר דעם אייבערשטנ'ס רצון און חכמה געפינט זיך ביי מיר אין קאפ. דאס איז פשוט. דאס שטייט דא. אבער אזוי איז דאס ביי אומעטום הייסט עס, למשל איך פארשטיי עפעס. למשל איך פארשטיי עפעס. איך פארשטיי עפעס. דאס הייסט, ס'איז דא א ענין, דער פארשטאנד איז א ענין הייסט עס. דער פארשטאנד איז נישט א זאך, דער פארשטאנד איז א ענין. און איצטער זאג איך א צווייטן און יענער פארשטייט עס אויכעט. פארשטייט ער די זעלבע זאך וואס איך פארשטיי. הגם ער פארשטייט מיט זיין ציור, איך פארשטיי מיט מיין ציור. אבער דער דער ענין איז נישט דער טייטש איז ס'איז זיינע די זעלבע שכל וואס איך פארשטיי פארשטייט ער. איז על דרך זה דעם אייבערשטנ'ס שכל, דעם אייבערשטנ'ס שכל וואס איך פארשטיי, וואס דער אייבערשטער פארשטייט, כביכול. דאס געפינט זיך ביי דיר אין קאפ. דאס איז אין קאפ. און אין דיבור, איך זאג דעם אייבערשטנ'ס שכל. איז דא דעם אייבערשטנ'ס שכל, וואס דעם אייבערשטנ'ס שכל איז אראפגעקומען, לאמיר זאגן אין אותיות, דיו על הכתב. איז דעם אייבערשטנ'ס שכל וואס איז ארויסגעקומען אין דיו על הכתב, און דעם אייבערשטנ'ס שכל וואס איז ארויס אין דיו על הכתב געפינט זיך ביי מיר אין מויל. דאס קען מען פארשטיין. על דרך זה ווייזט אויס אין א דיבור פון א דבר הלכה, ווען א מענטש רעדט א דבר הלכה, איז דאס דעם אייבערשטנ'ס תורה, און דער אייבערשטער'ס תורה געפינט זיך ביי דיר אין קאפ און ביי דיר אין מויל, ממילא דאס טוט אויף אז דו זאלסט ווערן מאוחד מיטן אייבערשטן. דאס איז אלץ בסדר, גוט. הא? ס'איז נישט קיין פראבלעם. ס'האט געהייסן אז עס גייט זיין א פראבלעם. ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז גאר גוט. וואס ווערט איינס ממש די דיבור אדער די כח הדיבור? כח המחשבה? פריער האט ער געזאגט מחשבה וההרהור בדברי תורה שבמח וכח הדיבור בדברי תורה שבפה. איז באמת טאקע דערמאן איך זיך איצטער, אפשר וואס דאס זאגסטו מיכאל, איך דערמאן זיך אז טאקע דא א דיוק, אז ביי מחשבה רעדט ער וועגן די מחשבה אליין, מה שאין כן ביי דיבור רעדט ער נישט וועגן די דיבור, וועגן די דיבור ממש, ער רעדט נאר וועגן די כח הדיבור. ס'דא עפעס א. מאוחד. מאוחד נפש. ווען א מענטש רעדט א ווארט, איז דאס זיינער א ווארט, ער האט גערעדט. ווען א מענטש טוט אין רעדן, די כח הדיבור איז ער ער רעדט דעם אייבערשטנ'ס ווערטער. פון די מענטשן. אקעי, בסדר, לאמיר נאכאמאל טראכטן. דערווייל פארשטייען מיר נישט אלץ. אבער מיר פארשטייען אז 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 תורה איז א העכערער איחוד מיטן אייבערשטן ווי מצוות. מאחר שרצון העליון, ווייטער, לאמיר גיין ווייטער. מאחר שרצון העליון, נאכאמאל נישט פארשטאנען. ומאחר, הא? נישט דיבור שבנפש, די דיבור שבפה, ס'רעדט זיך עפעס א אנדערע כח הדיבור. כח הדיבור ווי די תורה שבפה. ומאחר שרצון העליון, מאחר שרצון העליון המיוחד באין סוף ברוך הוא בתכלית הייחוד. איז דאך הוא בגילוי לגמרי, דער רצון העליון וואס איז דאך מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד, איז דאך בגילוי לגמרי ולא בהסתר פנים כלל וכלל בנפש האלוקית ולבושיה הפנימיים שהם מחשבתו ודיבורו באותה שעה שאדם עוסק בדברי תורה, ווען א מענטש לערנט תורה איז יעמאלט. איז דער רצון העליון, וואס דער רצון העליון איז דאך מיוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד, געפינט זיך אין א גלוי'דיגע אופן אין נפש, דער נפש אלוקית, די לבושים הפנימיים פון נפש אלוקית, וואס דאס איז מחשבה און דיבור, איז בשעת מעשה ווען א איד לערנט, אדער ער טראכט תורה, אדער ער רעדט דברי תורה, איז יעמאלט איז דאך דער רצון העליון וואס איז מיוחד באין סוף ברוך הוא בתכלית היחוד, געפינט זיך בגילוי גמור אין דער נפש אלוקית אין די לבושיה הפנימיים וואס איז מחשבה און דיבור, איז יעמאלט איז הרי גם הנפש ולבושיה אלו, וויבאלד דער די רצון העליון וואס זי איז דאך מיוחד בתכלית היחוד געפינט זיך בגלוי אין די אין די פנימיות'דיגע כוחות פון נפש, איז קומט טוט עס אויף, איז הרי גם הנפש ולבושיה אלו ווערט מיוחדש מיוחדים ממש באין סוף ברוך הוא באותה שעה בתכלית היחוד. און וואס פאר א מדריגה אין יחוד זאגט ער, כי יחוד דיבורו ומחשבתו של הקדוש ברוך הוא במהותו ועצמותו כנ"ל. אין פרק כ"א האט ער גערעדט אז באמת דער דיבור פונעם אייבערשטן וואס דער אייבערשטער רעדט צו באשאפן א וועלט, איז באמת דער דיבור אפילו נאכדעם ווי דער אייבערשטער האט ארויסגערעדט דער דיבור, נאכדעם ווי דער אייבערשטער האט ארויסגערעדט דער דיבור, איז דער דיבור נאכאלץ מאוחד מיט אים, און ווי אזוי איז ער מאוחד מיט אים? ער איז מאוחד מיט אים באופן וואס ער איז מאוחד בתכלית היחוד ווי דער דיבור ומחשבתו ווי ס'געפינט זיך אין מהותו ועצמותו. נאך איידער ס'איז ארויס אין מחשבה אפילו, דאס הייסט, ס'איז דא דער דיבור ומחשבה פון א מענטשן ווי ער געפינט זיך אין נפש, און דער דיבור פונעם אייבערשטן אפילו ווען ער האט זיך ארויסגערעדט איז דאס מאוחד מיט אים, ווי ס'איז נאך מאוחד ווי דער דיבור איז געווען במהותו ועצמותו. און דאס איז דער אמת פון יעדער זאך. די אמת פון יעדער זאך איז אז יעדער זאך וואס דער אייבערשטער האט ארויסגערעדט איז באמת מאוחד בתכלית היחוד. נאר וואס, די סיבה וואס דער אמת הערט זיך נישט איז ווייל ס'איז דא א הסתר פנים. וויבאלד ס'איז דא די הסתר פנים פילט זיך אזוי ווי דער דיבור איז געווארן א נפרד. און ממילא דער דיבור ומחשבתו פון דעם מענטשן איז אויכעט א נברא, וואס ממילא וואס ער פילט כאילו ווי ער איז געווארן אפגעזונדערט. אבער ווען ביי אים איז מאיר תורה, און תורה איז דאך מאוחד בתכלית היחוד מיטן אייבערשטן, אפילו יעצט בגילוי, אן קיין אן קיין העלמות והסתרים, אן הסתר פנים. ביי אים, ער לערנט תורה, ער טראכט תורה, אדער ער רעדט תורה, איז ביי אים אין קאפ געפינט זיך תורה, ביי אים אין מויל געפינט זיך תורה, איז ווען ביי אים אין מויל געפינט זיך תורה, צו ביי אים אין קאפ געפינט זיך תורה, איז יעמאלט איז דאך נישט דא דער הסתר פנים, ווייל ביי אים איז מער דער רצון העליון ווי ער איז מאוחד בתכלית היחוד, ווערט אויפגעטאן אז די מחשבה און דיבור זיינע ווערט אויכעט מאוחד מיטן אייבערשטן בתכלית היחוד. דאס דאס איז דער דאס איז דער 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 חשבון דא. איך מיין אפשר קען מען טראכטן וועגן דעם חשבון. מצוות איז נישט קיין הסתר פנים. די מצוות איז נישט די רצון העליון איז מער אין אין דעם גוף, ער טוט ער טוט דעם רצון העליון, אבער נישט דער רצון העליון איז מער אין אים. מה שאין כן מה שאין כן ווען א איד לערנט תורה אדער א איד טראכט תורה, איז די רצון העליון געפינט זיך אין אין די מחשבה און אין די דיבור. זה לא נמצא, זה לא נמצא על היד, הרצון העליון לא נמצא על היד, הרצון העליון הוא שאתה תניח תפילין, ואתה הנחת תפילין, איז לא הרצון העליון נמצא בתוך היד, או על היד, הרצון העליון אמר שאתה תעשה את זה וזה ועשית, וזה נהיה בטל, אבל פה הרצון העליון נמצא בתוך המוח ובתוך הפה, זה ההבדל. דאס זאגט ער. דאס זאגט ער, דאס איז די חשבון, הא? דאס איז די חשבון, נישט אזא גרינגע זאך צו פארשטיין, אבער הא? דאס איז זייער א, דאס איז, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך צו פארשטיין, דאס, דאס, הא? וויכטיג? אלץ וויכטיג, אבער וואס דא? דאס איז דאך די גאנצע ווארט דא, מען רעדט דאך איצט, די גאנצע יסוד הדברים איז אז ס'איז דא רמ"ח פיקודא דרווח אברין דמלכא, און ס'איז דא אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, און דאס איז די גאנצע ענין אז מצוות פארבינדן וועלט מיטן אייבערשטן, דאס איז דאך די גאנצע מעשה וואס מען רעדט דא, דאס איז די גאנצע יסוד פון דעם בנין פון די פרקים, אז מען זאל וויסן זיין אז ווען א איד טוט א מצוה ווערט ער פארבונדן מיטן אייבערשטן. און אין דעם איז דא דרגות, ס'איז דא, ס'איז דא רמ"ח פקודא רמ"ח אברין דמלכא, ס'איז דא א מציאות פון אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, און ס'איז נאך דא מרכבה, דאס אלץ מדריגות אין ווי מען פארבינדט זיך און עניינים פון וועלט מיטן אייבערשטן. און דאס איז דער ביאור וואס אנכי הוי' אלקיך איז די יסוד פון רמ"ח מצוות עשה. דאס איז זייער א וויכטיגע זאך. די מעשה אדם צריך לעשות גם זה, די מעשה. צריכים ללמוד תורה, צריכים לעשות מצוות, אפילו בלי, יא, אפילו הם לא לומדים תניא. אבער, נכון, מען דארף לערנען תורה און מען דארף טון מצוות, מען דארף לערנען תניא, מען דארף טרייען פארשטיין אביסל וואס שטייט אין תניא. אבער, אבער, יא, אסאך זאכן. למה, מה זה נותן שאתה יודע את זה? מה זה נותן לך? אוקיי, זה שאלה. זה שאלה, לא, אני לא יודע, זה התוודות, זה, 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 זה הוא לפני התוודות. לפני התוודות, זה הוא שאל שאלה לפני התוודות. מה השאלה? חכה אחרי שיגמרו את השיעורים, נראה אם זה נותן לך או לא נותן לך. זה לא נוגע לעכשיו בסדר. זה נוגע לכל החיים. לכל החיים. זה נוגע, זה, זה יסוד כל החיים, מה זה נוגע לך? מה זה נוגע לך? אין לך מה זה נוגע לך? טוב. די ערשטע זאך דארף מען וויסן וועגן וואס ס'רעדט זיך, וואס טוט זיך. איצט דארף מען וויסן איך אכפת לי וואס טוט זיך. דאס איז די נעקסטע זאך. דאס נעקסטע זאך. דארף וויסן וואס טוט זיך. נאר דארף מען וויסן אם לא אכפת לי, לא אכפת לי. ס'כאילו נאמר, דארף מסביר זיין א מענטשן אז דאס איז א סכנת נפשות. אחרי זה דער מענטש זאגט, און וואס ארט מיר א סכנת נפשות? אקעי, דאס דארף מען רעדן. דאס דארף מען רעדן. פריער רעדט מען אז סכנת נפשות. למשל. סכנת נפשות, יש סכנת נפשות שקשור עם דברים הנוגעים בנפש. נכון, זה נוגע, זה נוגע נפש. יא, דאס זאגט ער. און ממילא דורך דעם וואס א איד טוט א לערנט תורה, וויל ער ארויסברענגען ווי אזוי פארבונדן מיטן, די נקודת הדברים איז ווי ווייט פארבונדן מיטן אייבערשטן מען ווערט דורך דעם וואס מען לערנט איין שטיקל תורה. דאס איז די נקודת הדברים. ווי אז ווי ווייט פארבונדן מיטן אייבערשטן ווערט מען דורך דעם וואס מען טוט איין מצוה, איין מצוה, רמ"ח פקודין רמ"ח אברין דמלכא, דער מעשה המצוה ווערט א אברין דמלכא, ס'ווערט א אבר פונעם אייבערשטן, און דערנאך איז דא ווען א איד לערנט תורה ווערט אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, אז די תורה מיטן אייבערשטן איז איין זאך און דער איד מיט וועלכע האט געלערנט די תורה איז ביי אים איז אויכעט מאיר דער אמת פון אלוקות ביי אים אין וועלט. איז איז גאר אויף א פשוט'ן אופן, גאר אויף א פשוט'ן אופן, אז א איד דערהערט אז דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, און די גאנצע סיבה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט איז כדי אז אין דער וועלט וואו דארטן איז דא א העלם והסתר זאל דארטן מאיר זיין דער אמת פון אלוקות. דאס איז דער תכלית הכוונה, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, און דער תכלית וואס ער האט באשאפן א, אוודאי, ס'איז דא מענטשן וואס וואס פארשטייען אז זיי ווילן הנאה האבן פון עולם הזה, זיי ווילן הנאה האבן, זיי זיי זענען מענטשן וואס זוכן הנאה, וואס דאס איז א נארמאלע זאך, מענטש האט יסוד המים שבנפש הבהמית, ער זוכט הנאה, נאך איז מען מסביר אז ס'איז דא הנאה אין עולם הזה, ס'איז דא ס'איז דא העכערע הנאות, ס'איז דא הנאה פון עולם הבא, ס'איז דא טיפערע הנאות, צו אים דאס וועט נישט רעדן. וואס וועט מען מסביר זיין? אז דורך דעם וואס דו'סט לערנען תורה ווערט דיין קאפ מאוחד בתכלית היחוד מיטן אייבערשטן. מה זה משנה? איך וועל האבן הנאה צו איך וועל נישט האבן הנאה. דאס איז די שאלה. צו איך וועל האבן, צו איך וועל פארדינען עפעס, צו איך וועל האבן אביסל כבוד, צו איך וועל האבן אביסל געלט, צו איך וועל האבן אביסל הנאה, צו איך וועל קענען טון עפעס א בעסערע שידוך מיט מיינע קינדער. דאס איז דברים וואס זענען נוגע כפשוטו, וואס איז, איך לאך נישט פון דעם ווייל דאס איז נוגע צו יעדן איינעם פון אונז, איך מיין כמעט, איך מיין מסתמא, סיידן ס'איז מזוככים ביותר, מה שאין כן, מה שאין כן דא רעדט מען אז אז ס'דא עפעס, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, און ער האט באשאפן א וועלט, און די תכלית אז ער האט באשאפן א וועלט איז כדי אז אין דער וועלט וועלכע ער האט באשאפן, וואו דארטן איז דא א העלם והסתר, זאל ער מאיר זיין. זאל ער מאיר זיין. דאס איז דער תכלית, דאס דער גרויסער גרויסער אייבערשטער, וואס וואס אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה משנברא העולם, אתה הוא ממש בלי שום שינוי. און דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט וואו דארטן איז דא א העלם והסתר, און דארטן איז א עולם הקליפות און סטרא אחרא, און פארשידענע זאכן. איז לו יצוייר, איך מיין לו יצוייר, איך מיין איך וויל זאגן אפילו פאר אונז, לאמיר זאגן פאר אונז, איך מיין איך וויל זאגן א דוגמא, דאס איז מיין אייגענע תירוץ דא, אז לו יצוייר ס'וואלט געווען אז א איד דא, א איד דא, וואס וואלט געקענט שטילערהייט, אן קיין טומולט און אן קיין עניינים פון פראבלעמען, גיין און און אראפהאקן די מאסקע, איך ווייס נישט ווי מ'רופט עס, די די איך ווייס דארטן וואס, וואס געפינט זיך אין הר הבית. קענט איין נאכט ארויפקריכן באופן המותר אז דו ביסט נישט עובר אויף עליה בהר הבית, אדער ארויפנעמען מיט א העליקאפטער און אראפווארפן א באמבע והיה כלא היה ממש און דו ביסט נעלם און אלס בסדר. און און קיצור, בהסכמת רבנים איז צימער. איז דא עפעס אימיצער דא וואס וואלט עס נישט געטון? ער וואלט געקענט אראפ נעמען א העלם והסתר אויפן הר הבית איז דא עפעס א א כ'ווייס וואס, רחמנא לצלן, אויב מ'וואלט עס געקענט טון, איז אפילו מגושמים ביותר, מענטשן וואס זענען גאר שטארק מגושמים, דאכט זיך מיר יעדער איינער וואס האט עפעס אביסל א ניצוץ פון עפעס א איד אין אים, וואלט עס געטון בכל הון דעלמא, וואלט אויסגעגעבן אלע געלט כדי צו פטור ווערן פון די עניינים, ניין? דאכט מיר פשוט. און דאס איז פשוט, הא? דאס דאכט מיר פשוט בתכלית הפשיטות. איז איז אויב אזוי, אויב א איד וועט אנפאנגען דערהערן אז דער דער סארט זאך וואס געפינט זיך אין הר הבית געפינט זיך ביי מיר. דאס איז איך בין א איד און א נשמה, און ביי מיר איז דא אויכעט עולם הקליפות, סטרא אחרא, ישות, פאראנענקייט. און דערנאך איז דא וואס א איד האט א מעגליכקייט צו אראפנעמען דעם נעגל דער און פארבינדן דאס מיטן אייבערשטן. איז אויב א איד טראכט וועגן דעם און ער לאזט זיך אריין אין דעם, וואלט עס אפשר געקענט מעורר זיין ער זאל עפעס לערנען נאך א משנה איינמאל, אפשר לערנען א משנה, ווייסט דאך, שעל ברוק פלעגט אויפשטיין אינמיטן נאכט, זאגט מען עפעס, כ'ווייס פאר פארשידענע עניינים, פלעגט ער גלייך זאגן ברכת התורה. פלעגט לערנען, ער זאגט וואס ער איז אראפגעקומען דא למטה, די נשמה האט אייביג געשיקט די נשמה למטה מיטן נאכט עפעס, סתם דארף ער לערנען עפעס, כ'מיין ער איז געווען בכלל א איד וואס לא פסיק בומיה מגירסא ר' שעי'לע ברוק, כ'מיין פשוט ער האט נישט אויפגעהערט לערנען, הא? ס'איז נישט געווען א מציאות אז ער זאל. ער האט געלערנט א גאנ. אזוי זאגט מען. דאכט מיר רבי יואל דערציילט, ער האט געשלאפן מיט אים אין צימער פאר עפעס א משך זמן, און אין בעט פלעגט ער לערנען תשובות חתם סופר דאכט זיך. בקיצור, בקיצור המעשה. קלאר, בעסער עפעס אביסל קלארער. יא. ולא עוד איז די ערשטע זאך איז אז דורך דעם וואס א איד לערנט תורה איז די רצון העליון וואס איז מיוחד בתכלית באין סוף ברוך הוא איז בגילוי בגמרי ולא בהסתר פנים, ממילא דאס טוט אויף אז דער מח און דער פה וואס בעצם זענען זיי דאך בעצם בעצם דאך דער וואס שטייט אין פרק כ"א דאס איז דאך דער אמת. דער אמת איז אז זיי זענען מיוחד במהותו ועצמותו יתברך ותכלית היחוד. די איינציגע סיבה וואס דער אמת הערט זיך נישט איז מצד דער העלם והסתר, אבער וויבאלד יעצט איז מער דער אמת פון אלוקות אין מח, דורך די דורך די מחשבה ודיבור דברי תורה, מ'דארף וויסן ווי ס'ארבעט פונקט, אבער דורך דעם איז איז מער דער אמת ביי אים אין קאפ. ולא עוד, אלא שיחודם, דער ייחוד פון דער קאפ. לכאורה, מיט מיט דער קאפ און דער און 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 דער מויל, ולא עוד שיחודם הוא ביתר שאת ויתר עז מיחוד אור אין סוף ברוך הוא אין עולמות עליונים. ווארום מאחר שרצון העליון הוא בגילוי ממש בנפש ולבושה העוסקים בתורה, דער רצון העליון געפינט זיך בגילוי ממש אין דער נפש ולבושה שעוסקים בתורה, שהרי הוא הוא התורה עצמה. די תורה וואס ער לערנט ביי זיך אין קאפ דאס איז דאך די תורה, וכל עולמות עליונים, וואס תורה איז דער אייבערשטער, וכל עולמות עליונים איז דאך מער נישט מקבלים חיותם מאור וחיות הנמשך מהתורה שהיא רצונו יתברך, כדכתיב כולם בחכמה עשית, דאס איז דורך חכמה ווערט עשית, דאס הייסט פון תורה איז מער א הארה פון תורה אין עולמות, דורך תורה ווערט נמשך אין עולמות, אבער די תורה אליין קען נישט נמשך ווערן, קען נישט נתגלה ווערן אין עולמות, די תורה אליין דאס איז דאך רצון העליון וואס איז איין זאך מיטן אייבערשטן, קען נישט נתגלה ווערן אין עולמות, און אז די תורה אליין ווי זי איז בעצם וואלט נתגלה געווארן אין עולמות וואלטן די עולמות בטל געווארן במציאות, ווי דער אלטער רבי גייט באלד זאגן, ואם כן החכמה שהיא התורה דאך למעלה מכולם והיא היא רצונו יתברך, די תורה דאס איז די רצון פונעם אייבערשטן וואס הנקרא סובב כל עלמין, וואס די רצון העליון ווערט אנגערופן סובב כל עלמין, וואס טייטש סובב כל עלמין? שהיא בחינת מה שאינו יכול להתלבש בתוך עולמות, דאס איז אזא מין סארט זאך וואס אין עולמות קען זי נישט מתגלה זיין, רק מחיה ומאיר למעלה בבחינת מקיף. איז געווענליך סובב כל עלמין, אדער רצון העליון, אדער תורה, קען נישט נתגלה ווערן אין עולמות עליונים. און וואס ווערט נתגלה אין עולמות עליונים איז נאר הארה פון תורה, הארה פונעם אייבערשטן. און והיא היא המתלבשת בנפש ולבושה בבחינת גילוי ממש כשעוסקים בתורה. ווען א איד לערנט תורה, איז דארטן איז דער רצון וחכמתו של הקדוש ברוך הוא, וואס דאס די רצון וחכמה אליין, נישט די הארה פון רצון און חכמה, די חכמה און די הארה אליין, דאס געפינט זיך ביי אים אין מח, דאס געפינט זיך ביי אים אין מויל. און דער, דאס איז דער ענין פון אלוקות וואס ווערט נתגלה ביי אים אין מח, אדער וואס ווערט נתגלה ביי אים אין מויל, בשעת ווען א איד לערנט תורה איז שלא בערך צו די חיות אלוקי וואס ווערט נמשך אין עולמות עליונים. איז נאכאמאל, ווען א איד טוט א מצוה, איז נישט פשט אלוקות אריין אין אים, פשט איז אז ער איז בטל צו אלוקות, ס'איז געווארן כביטול כגוף לנשמה, דער גוף איז בטל צו דער נשמה, על דרך זה דער מעשה המצוה און על דרך זה דער כח המעשה פון די נשמה ווערט בטל צו רצון העליון, אבער ס'איז נישט טייטש דער רצון העליון געפינט זיך אין אים, ס'געפינט זיך נישט אין אים. מה שאין כן ווען א איד לערנט תורה, איז די תורה געפינט זיך אין קאפ, און די תורה געפינט זיך אין מויל, און די תורה דאס איז אלוקות ממש, דאס איז רצון העליון המיוחד באין סוף ברוך הוא בתכלית היחוד, וואס פון דער מדריגה פון אלוקות ווערט נמשך חיות אין עולמות, אבער עולמות קען נישט נעמען דער ענין אליין, זיי נעמען נאר הארה פון דעם ענין. מה שאין כן. ווייל אויב ס'וואלט נמשך געווארן די תורה סובב כל עלמין וואלט עס דאך נתבטל געווארן, סובב כל עלמין איז דאך אזא מין סארט חיות אלוקי וואס אויב ס'וואלט נמשך געווארן אין עולמות וואלט וועלט געווארן אויס, ס'גיט נישט קיין ארט פאר וועלט, ס'איז וואס כדי אז עס זאל זיין א מציאות אז עס זאל זיין וועלט און דארטן זאל נמשך זיין אלוקות דארף עס זיין אזא מין סארט מדריגה אין אלוקות וואס גיט אן ארט פאר וועלט. ואף על גב דאיהו לא חזי כו', הגם ער פילט נישט דער גילוי אלוקות וואס איז נמשך אין אים דורך תורה, ווען א איד לערנט תורה פילט ער נישט דער גילוי אלוקות וואס איז נמשך דורך תורה, אבער פון דעסטוועגן דאס האט נישט צו טון, ווי דער רבי פלעגט אלעמאל איבערחזר'ן פון רבי'ן נשמתו עדן אז דאס וואס די פערד טראכט האבער, דער רבי האט זייער געגליכן דער מעשה, ס'גייט אזוי אז כ'ווייס אימיצער האט זיך עפעס אויסגעוועגט א שוואגער ווער האט זיך געפרעגט ביים רעבן אלטן רעבן נשמתו עדן וועגן עפעס א זאך. א פיקח, א משכיל, משכיל, נישט געבעט די מלאכים. אה אה האט ער האט ער זיך אויסגעטיילט געוואלט זיך אויסטיילן מיטן רעבן נשמתו עדן האט דער רבי נשמתו עדן געזאגט אזוי אז ס'דא א בעל עגלה וואס האט א פערד מיט א וואגן און דערנאך איז דא מענטשן חכמים וואס זיצן אינעם וואגן. איז די פערד טראכט וועגן די האבער, טראכט וועגן די האבער וואס די די האבער איז די עסן וואס מען גיט די פערד צו עסן וואס מיט אנקומען צו דארטן וואו ער מוז אנקומען וועט מען אים געבן האבער, און די בעל עגלה טראכט וועגן די געלט וואס מען וועט אים געבן פאר די נסיעה, און די און די חכמים וואס זיצן אין וואגן זיי רעדן וועגן מלאכים, איז וויבאלד די פערד טראכט האבער און די בעל עגלה טראכט געלט זענען די מלאכים קיין מלאכים נישט. דאס האט נישט דארט, די פערד טראכט האבער. זעה דאס דאס איז דאס. ואף על גב דאיהו לא חזי, ער לא חזי, אבער די אמת איז אזוי. משום הכי יכול לסבול. און דעריבער טאקע יכול לסבול. דאס וואס א איד איז שייכות צו לערנען תורה, ביי אים זאל מאיר זיין בגילוי דער אלוקות וואס איז למעלה לעולמות, איז דווקא משום דלא משום דלא חזי. מה שאין כן בעליונים, אין עליונים איז נישט דא אזא מציאות אז זאל זיין א גילוי אן מרגיש זיין דעם גילוי. איז דארטן אויב זיי איז די גילוי זיי זאלן מרגיש זיין די גילוי, זיי זאלן מרגיש זיין דעם גילוי און זיי דאך ווערן אויס מציאות. מה שאין כן למטה איז שייך די מציאות אז א איד זאל לערנען תורה און ער זאל נישט פילן וואס ווערט דארט דורך לערנען תורה, און דא אין תניא איז ער דיר מגלה וואס ווערט ווען מ'לערנט תורה, מ'לערנט תורה ווערט נתגלה רצון העליון המיוחד באין סוף ברוך הוא בתכלית היחוד, ווערט נתגלה ביי דיר אין מח, ווערט נתגלה אין די מח און אין די פה, און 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 יעמאלט בשעת מעשה ווערט ווערט נתגלה ווי ווי די נפש ווי ס'ווערט ווי ס'איז בתכלית היחוד, כי יחוד דיבורו ומחשבתו של הקדוש ברוך הוא במהותו ועצמותו. דאס האט מען געלערנט. לפי זה גייט אלטער רבי אויספירן וזה יובן. למה גדלה מאוד מעלת העוסק בתורה, דער מעלה פון לערנען תורה, יותר מכל המצוות, מער פון אלע מצוות ואפילו מתפילה, וואס תפילה איז דאך יחוד עולמות עליונים דורך דעם וואס מען דאווענט איז מען דאך מייחד עולמות עליונים, וואס לכאורה די גאנצע ענין פון יחודים איז דאך א געוואלדיגע זאך, ווייל דורך תורה ווערט נמשך דער רצון העליון המיוחד באין סוף ברוך הוא בתכלית היחוד, און דאס ווערט נתגלה אין אים, דאס איז אזא אזא סארט גילוי אלוקות וואס איז שלא בערך, וואס איז נישט דא אזא מציאות. והא דמי שאין תורתו אומנותו צריך להפסיק, לכאורה אויב אזוי פארוואס דארף מען מפסיק זיין? איז דער תירוץ איז, היינו מאחר דמפסיק דמבטל ומפסיק בלאו הכי. דאס דארף מען פארשטיין וואס איז דא דער תירוץ, ממה נפשך אויב ס'איז א קשיא, איז וואס איז דער תירוץ? אקעי. זיך דא אפשטעלן. תרא לדרתא. הא? די גאנצע מעשה איז תרא לדרתא. תרא לדרתא. גייט באלד. האו דאס איט גאו וויט?